Mae Karen a Carl ar eu hail ddiwrnod mewn coedwig. Mi fydden nhw'n treulio 48 awr yma er mwyn cael gwella eu sgiliau survival. Y llaw arno fo. Yn gynharach, dangosodd Dilwyn iddyn nhw sut i fwyta llygad pysgodyn, fel ffordd o gael dŵr glân mewn argyfwng. Ond dydyn nhw ddim mor awyddus. No chance. Peth mwyaf afiach dwi 'di fwyta mae'n siŵr 'di cwstard. Watch your puppy. So beth ti eisiau gwneud i torri o dani, so fod bob vein, bob artery, rhywbeth efo supply gwaed, cartilage, bod dim cael ei dynnu o'na. Mae 'na gun, fedra i bwyta fo some chance, no way, mae 'na pus yn bod dim amdano fo. Mae 'na pus yn dod o hwn. Gynna fi ofn bwyta fo de, achos gynna fi ofn mynd yn sâl. Cinio cig oen ydi hoff bryd Karen, a dwi'n siŵr y bysa hi'n rhoi ei braich dde am lego lamb rŵan. 3, 2, 1, go. Na geg. Gnoio, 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 gnoio. A dyma, yn ôl y sôn, oedd tarddiad y gair fflapian. Lygio. Lygio. Mae gan y ddau ddipyn llai o ddŵr yn eu cyrff rŵan. Diolch, Dilwyn. Hilarious. Y ffordd just, athyn nhw... Athyn nhw ddau giraff, a trio gael rhywle i chwdu. O, bechod. Gen i fwy o bechod dros y giraff sydd i gwir. So dwi am gytio'r pysgodyn rŵan. So, from worse to worse, dwi'n meddwl. Ti neu pysgodyn? Di hwnna fan'na. Rŵan fod Karen a Carl yn gwybod mwy am dwll Tina, mae'n rhaid gwthio perfedd y brithyll allan ohono fo. Dwi'm isio gafal. Karen. Ond mae Carl dal yn anhapus. Ti'n cael hynna? Oedd e'n mynd... Swn i'n hecha, swn i'n bwysio mol i fi. Dwi'n licio fo de. Ar ôl gytio'r pysgod, mae'n amser i'w paratoi nhw fel y bysa rhywun adra, cyn eu gosod ar y ffyn, a'i hongian dros y tân i'w coginio. Cwcio. Faint yw hwn yn gymryd i gwcio? Ie. Be ti eisiau gwneud i roid o yn y ddaear? A'i ongli o lawr. Felly, y prif gwrs. Brithyll wedi ei fygu. Mae'n jyst codi pwys arno fi. Mae'n rili codi pwys arno fi, mae'n sâl de. Dwi'n mynd a chwdu, mynd dwi'n gwrthod dweud wan. Y ffordd dwi'n gafal, dwi'n mor plat na'n byd, ti'n ba? Mae'n rhyw hyn, lle. Beth hyn? I'm talking, di. Mae'n rhaid fi off pysgodyn am byth, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl efo pysgodyn eto. Wir. Ar ôl gorffen bita, mae'r ddau yn barod i gasglu mwy o redyn ar gyfer y lloches. Ond ar ôl gwneud iddyn nhw ddiodda am ddiwrnod a hanner, mae gan Dilwyn sypreis neis ar eu cyfer nhw am unwaith. Dwi'n deud chydig bach glwydda. Da ni am ddeud hwyl fawr rwan. Bach gwesti chi fancw. Da chi am gael luxury time, dwi'n meddwl, pnawn 'ma. Go iawn? Yndach. Finito. Go iawn, go iawn? Boi. Da iawn. Da iawn, boi. O, diolch yn fawr. Dim ail noson mewn coedwig oer heb fwy na diod yn gwrando ar ddyn canol oed yn malu cachu i chi, felly. Goodbye, my lover. Be ti'n mynd i wisgo? Gen i jeans, de. Dim ots gen i. Dwi wedi cael siom ochr dda o weld dau berson fatha un yn poeni am ei gwinadd, llall yn poeni am ei wall. A ti, all sudden, maen nhw'n fudur, mae guts pysgod ar hyd nhw i gyd. Di'r ots yn nhw. Maen nhw'n mynd lawr, maen nhw'n gwybod bod angen neud. Byd y lloches, bita, gwneud tân, tri beth mae person yn gorfod neud, a maen nhw'n jyst i neud o ar ben eu hunan, heb dim help. Mae'n jyst yn brilliant. Dwi'n meddwl mae'r gwesty yma o safon uchel ofnadwy beth bynnag, ond i ddeud y gwir, dwi'n meddwl sa rhywbeth i gwneud. Fi'n credu bod fi'n hapus bod ni wedi wneud e, hefyd gyd o ffrindiau ni nôl yn Caerdydd, bydd nhw byth yn credu bydd fi a ti yn gallu wneud e. Na. Bydd nhw jyst yn meddwl, o, divas, nhw methu wneud e, galw taxi am nhw nawr. Cos dwi'n meddwl fatha, sa ni'n mynd i gampio heb sôn am gorfod byw, o gynnon ni'm even tent. Dwi'n gobeithio bod y ddau yn mynd i ffwrdd wedi dysgu be mae rhywun angen mewn bywyd a be mae rhywun yn licio mewn bywyd yn ddau beth hollol wahanol. Ac os dyn nhw isio neud rhywbeth, dwi'n meddwl am maen nhw'n gwybod mi fydden nhw'n neud y peth yna. Gweithio de bita'r pysgodyn, dwi'n meddwl de, a gytio fe gyd. Ie, bwyta llygad y pysgod oedd just rhywbeth fi byth mae'n neud eto. Credu peth dda i fi a ti'n neud yw meddwl amdano profiad fel one night stand. Ie. Cyn ti'n neud e, ti'n nerfus i neud e. Pryd ti'n neud e, ti'n mwynhau. Wedyn ar ôl, ti'n teimlo fel shit, a wedyn ar ôl i 'na paso, ti'n meddwl, ti'n gwybod beth, fi wedi joio. Ie. Dwi'n meddwl bod o'n amazing o bobl. I ddau berson dwi wedi gweld i gychwyn, swn i'n cael dim byd i wneud efo nhw, ond ŵan, siwr dim ôl gael noson allan o'n digwydd. Fe'n hwyl.